iporãiterei jakopia hag̃ua chupe. Ha ja upéi jarekóta unos cuantos anuncios iporãitereíva avei. Péro ko'ág̃a ñaneprepara hag̃ua ikatu jaheja ñane hermano Humberto Infran oaporta pe parte he'íva, Mba'épa la omoporãva térã ombovaíva umi higo? Péa ko porandu ojapóva oñepyrũkuévo, justamente oime'arã umi Israelguápe tuichaiterei ollama la atención ra'e upéva upe épokape, pórke mba'ére Israélpe pe higo peteĩ fruta añetehápe ikonosidoitereíva ha imédio de vidakuévo voi, tanto asi ke ko'ág̃a peve amo táva Israélpe uno de lo la, la o ha'ekuéra ovendevéva hína oexportavéva pe higo calidad. Péro oimérõ oñeporandúne ra'e ha'ekuéra oñepyrũrõ guare oñekompara chupekuéra, Jeremías he'i haguéicha, mba'épa hína pe higo iporãva ha pe higo ivaíva. Mba'érepa okompara chupekuéra? Bueno, ñamañamína pe ta'angáre ha ñapensami. Oje'eháicha ñande ñapensa hína pe fruta ñandegustavévare ha mba'eichaguápa jajeservíne, pe iporãva ñapensamína o pe ivaíva. Bueno, jahecha hag̃ua Jeremías 24-pe umi judío, umi judiokuéra oñearrepentíva ojogua añetehápe pe higo pe ojehecháva hína, peẽ pereko a la izquierda, upépe ohechaka hína pe canasto'ípe, ha mba'éichapa igusto, otantease katuete. Jeremías 24-pe, pe 1 ha 2 he'i péicha Jehová, ohechaka chéve mokõi kanásto henyhẽtéva ígogui, oñemoĩva Jehová témplo renondépe. Upéva oiko rréi Nabucodonosor de Babilonia ogueraha rire prisionéramo Jeconíaspe, ha'e hína Jehoiaquim ra'y, pe rréi de Judá. Upérõ ha'e ogueraha avei umi prínsipe de Judápe, umi artesáno ha umi errérope, ogueraha chupekuéra Jerusaléngui Babilóniape. Peteĩ kanástope henyhẽ ígo iporãitereíva, ha'ete voi umi primeroite hi'aju va'ekue, ha pe ótro kanástope oĩ ígo ivaietereíva, ha ivaietereígui ndaikatúi oje'u. Oimérã katuete ohendukuévo pe profétape oñepyrũ oñepy'amongeta ha'ekuéra. Mba'épa he'ise chupekuéra péicha jave ra'e? Ñapensamína, Ñandejára he'i Jeremíaspe umi ojapysakáva, por más de que kóa ko tiémpope jajapokuévo algo de historia, Nabucodonosor oraha chupekuéra kuri amoite, pórke Jehová voi opoi ipo chuguikuéra mba'ére, pórke oñepyrũ ojapo kósa de idolatría, oñemombyry Jehovágui, ojapo opa mba'e ivaíva Jehová renondépe. Upémarõ Jehová opermiti oheja Nabucodonosor ogueraha chupekuéra pe destiérrope. Umi apa'úpe ma oho Daniel, umi prínsipe oñepyrũva oñeformáva amoite, péro ifiélva Jehovápe. Ha pépe Jehová okambia añetehápe la ijaktitu ha okompara chupekuéra pe ígo iporãva. Umíva hína añetehápe umi iñe'ẽrendúva Jehováre ha péicha rupive he'i chupekuéra de ke orekotaha peteĩ solusión tenondeve. Kómo iporãiterei okonsiderakuévo chupekuéra ou jeýta ha orrekonstruíta hague Jerusalén, ha Jehová oguerohory jeýta chupekuéra. Péro pe ótro ládo jahecha hína pe kanástope, pe ajakápe, pe ígo ha'ete ku ñanembojeguarúva, ivaíva. Ñatanteánepa, ja'únepa péaichagua yva? Nahániri, ajépa, pórke ñamaña haguénte voi henyhẽ ysógui, mberúgui, upévare añetehápe nañatanteaséine. Péicha Jehová renondépe mba'eichagua hénte. Jaleemína, he'i, Péro umi ígo vai ndaikatúiva oje'u ivaietereígui, umívare Jehová he'i, Ko'ã ígo ivaietévaicha ahecháta rréi Sedequías de Judápe, umi iprisionéro iprinsipekuérape, perdón, umi hénte hemby va'ekue Jerusalénpe ha opyta va'ekue ko paíspe, ha umi oikóvape Egíptope, ha kompletoite umi goviérno yvy arigua okyhyjetereíta ohechávo umi mba'e oikóva hesekuéra. Umi hénte oñe'ẽ vaíta hesekuéra, ha oñe'ẽ jave hikuái ivaívare imandu'áta hesekuéra. Umi hénte oñembohorýta hesekuéra ha omaldesíta chupekuéra entéro lugár amosarambitahápe chupekuéra. Amondóta chupekuéra ñembyahýi, mba'asy ha espáda. Omanomba peve hikuái pe yvy ame'ẽ va'ekue chupekuéra ha ituakuéra ypykuépe. Upépe oñediferensia añetehápe mba'e la oiko va'ekue ápe. Oĩ heta ndoaseptái va'ekue la Jehová disiplína. Ha umi apa'ũpe rréi Sedequías ha umi prinsipekuéra. Mba'e ojapo hikuái en vez de ke oasepta la disiplína oúva Jehovágui? Ha'ekuéra oho Egipto gotyo okañy una partída. Ohupyta upépe, jure asilo ja'ekuaa. Péro mba'e ojapo ha'ekuéra upépe? Opa mba'e vai, pórke oimo'ã ja omboykéma Jehovágui la situasión ha ndaha'éi péicha. Ha umi opyta va'ekue rréi Sedequíaicha oñepyrũ ojapo la ojaposéva, oñemombyry Jehová adorasióngui. Péro ñande jaikuaa porã oiko haguéicha kóa ko istóriape naisolusión hikuái. Upéi Nabucodonosor ojarra oraha Sedequíape ha la iprinsipekuérape, ha inklusive omondo hénte táva Egíptope. Ndosalvái chupekuéra Faraón. Ndosalvái. Ojerovia peteĩ rréi umánore ja'ekuaa. Péro igual Jehová senténsia ohupyty chupekuéra. Ñapensamína ko'ã mba'e ñaaprendéagui. Ñande ermanokuéra, mba'e ikatu ñaaprende kóa ko situasióngui? De que realmente Jehová renondépe, si bien nañaĩvéima hína dividído, ñañepy'amongetava'erã ñane korasõ mbyte guive, mba'eichagua ígopa che hína, mba'eichagua yvápa. Jehovápa cheguerohory hína. Péa ndaja'eséi ndajafallamo'ãiha, péro la he'iséva mba'e púnto pevépa jajeforsa hína jajapo Ñandejára volunta. Ha la iñimportantevéva, ñandépa mba'e ohasa pe ñane korasõ mbytére hína. Jehová ome'ẽ ñande tiémpo, chupekuéra ome'ẽ tiémpo kuri okambiávo. Ha kóa ko tiémpo, añetehápe ndajadudái de ke Jehová ipuévlope oprotehe en sentido espiritual. Peteĩ kósa añetehápe umi judío yma guaréicha, ñande avei jareko la oportunida jahechakávo ñaĩseha Jehová ykére. He'iháicha ñande ko artículo omencionáva hína ko Atalaya del 15 de marzo, Ñañepyrũkena ñañeha'ã ha ñaĩ porã Jehová renondépe, si añetehápe ha'e ñaneexamina. Chugui ndaikatúi ñakañy. Katukuaa heta mba'e hína jajapo o ja'e jajapoha, péro Jehová ñanderecha porã hína. Ha umi áñorema ñaĩva ñande Jehová rógape ñañeanalisa va'erã avei. Sera ke siémpre ñañepysanga lo mísmope hína? Noĩripa kósa ñakambia va'erã? He'iháicha ijetu'u ápe hína, pórke he'i ikatukuaa hína jareko algúna kostúmbre ñane korasõ mbytégui ekañyhápe ha siémpre ñañepyrũva ñaofende ótrope. Ñañeha'ãkena ñakambia upévagui. Jaikuaaramórõ la verdad hína ñaavansápa, jajeroviápa Jehováre. Sin embargo, ikatukuaa ñañekonfia o ñapensa hína no, péro ndopamo'ãingo ko'ã ko'ã mba'e. Péichante osegíta hína. Bueno, jarekórõ umi umi dúda, ápe justamente he'i ñandéve ñañeha'ã va'erã ko cirugía mbarete jajaporõguáicha ñaikĩtiete voi umi mba'e ñandejopy asýva, pórke péa ikatu ñanemomombyry Jehovágui. Ha umi oikeramóva hína Jehová rógape, ñaavansákena. Ikatu hag̃uáicha ñañeñandu añetehápe Jehová he'iháicha ñandéve, peteĩ ígo iporãvaicha, peteĩ yva Jehová tuicha oguerohorýva. Muchas gracias, Humberto. De lujo ite y por ahí pe explicación. Así que ko'ág̃a ikatu avanza-pe oroku'i oĩva la Biblia-pe, oĩ encargo ñande hermano Marcos Vega. Bueno, ko'ã semana jaguereko ñakesãiño hag̃ua pe libro de Jeremías, capítulo 24 ha 25. Bueno, mokõi lector. Mávapa olese Jeremías capítulo 25, versículo 8 ha 9. Le vamos a decir Estela. Y el 12, Nico. Upévare Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha he'i péicha, Peẽ ndapejaposéi haguére che ha'éva, ahenoikáta kompletoite umi puévlo oĩvape nórte gotyo, he'i Jehová. Ahenoikáta che siérvo rréi Nabucodonosor de Babilóniape ha agueraháta chupekuéra ko yvy ha umi oikóvape pype kóntrape, ha kompletoite umi tetãnguéra oĩvape ijerére kóntrape. Ahejáta oñehundiete chupekuéra ha oñehundietéta voi hikuái pára siémpre. Ha umi hénte okyhyjetereíta ha oñekãmbovaváta ohechávo umi mba'e oikóva hesekuéra. Gracias. Ninfa. He'i, Jehová he'i, Péro ág̃a oñekumpli vove umi setenta áño akastigáta pe rréi de Babilóniape ha upe tetãme hembiapo vaikuére, ha umi caldeo yvy ahejáta nandi vera pára siémpre. Gracias, amante de lectura. La porandu ha'e, según Jeremías capítulo 25, versículo 8, 9 a 12, Jehová ohenói Babilóniape che siervo ha ojevale hese ocastiga hag̃ua ipuévlope. Mba'érepa, mba'e, mba'ére piko upéi ocastiga Babilóniape? A él. Jehová ogueru ko ejército porque opermiti que ha'ekuéra ojapo la oguerekóva ipy'apýpe, porque oipe'a la protección oĩva umi israelita iñe'ẽrendúi haguére. Así que ha'ekuéra omano va'erã a espada, mba'asy térã ñembyahýi. Péro upéva nde'iséi ke Jehová Jehovápe g̃uarã oĩ porã la ojapo va'ekue ko nasión ha oguerohoryha chupekuéra, síno ke ha'e oakusa chupekuéra osakea haguére iñerénsia ha ikatu okondena pórke ha'e pe hués ohuháva ko yvy tuichakuére. Upeichaite. Ahí lo tradicional. Bueno, mokõiha porandu. Mba'eichagua oroku'ípa retopa ko semánape? Sí, hermana Lorena. Si chéve che gusta Jeremías 24, 7, upépe omyesakã porãiterei, ajépa jaju vove jakonoce porã Jehovápe jaikose voi chugui ipuévlo. Ha ha'e upeichaite pórke más jaikuaa chupe jahayhu pe léi ha'e oheja va'ekue ñandéve. Gracias. Arnaldo. Sí, che gusta 25.4, si bien ha'e peteĩ versículo de lamento, porque Ñandejára Jehová oguerekókuri paciencia vez tras vez con su siervo, pero ha'ekuéra nohendumo'ãi chupe ha ohovai upévare. Ha ko oñemomandu'a ñandéve que Ñandejára Jehová oipuru ko'ág̃a umi mba'e oguerekóva la sitio JW, publicaciones, ha incluso hermanos bien en sentido espiritual, ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ térã ñanekorrehi alguna, algún que otro mba'e. Ha jaaprovecha va'erã ko'ã herramienta Jehová ome'ẽva ñandéve ikatu hag̃uáicha jakorrehi ñane rapére. Upéicha. Por Zoom, Sandra. Bueno, che gusta Jeremías 25, 11 pe, ko texto pe oñeñe'ẽ pe profecía precisa acerca oñe'ẽva de umi 70 áñore pe yvy opytataha ñandi Babilonia poguýpe. Che mbo'e Jehová tiempo ha propósito ha'eha absolutamente preciso. Upéva omombarete che confianza umi promesa profético akóinte oñekumplitaha itiempoitépe. Upeichaite. Sí, Rosa, Rosa. Capítulo 25, versículo 34 al 36, oñe'ẽ umi pastor oñelamentávare. Al principio pensaba oñe'ẽha umi pastor religioso ombotavýva la gente, ajépa. Pero la información he'i ojerreferiha umi pastor militarizado, umi político corrupto, oñeenriquecéva a costa de la gente, umi traficaba armas, negociantes sin escrúpulos he'i, umi nomog̃uahẽiva ayuda médica ni alimento umi oikotevẽvape ha upéva causa ripa oĩ heta gente ha mitã omanóva ñembyahýigui ha umi ohundíva ñande yvy, la naturaleza. Ko'ãvare oñe'ẽ ko texto ha upéva che mopensá mba'eichaitépa oiméne Jehová ipochy hína ko'ág̃a ohechávo osufriha heta gente umi desastre natural como los terremotos ha mba'eichaitépa avei upéva ochoka ñandéve de que ha'e peteĩ alivio porque jaikuaa hi'ag̃uivémaha pe día Jehová ojeapytĩtaha ko'ã gente aña ko yvýgui. Péicha. Yes. De Jeremías 24.1, upépe oñepyrũ he'i, Upéi Jehová ohechauka chéve mokõi kanásto henyhẽva hígogui, no? Jaikuaa que Jehová ohechauka kua visión higo porque la gente oikuaa, ojevale omopensa hag̃ua chupekuéra higo iporã ha higo ivaíva. Ha ko tiempo-pe avei Jehová ñanembo'e por medio de imágenes porque ocrea una visión mental ha oheja una enseñanza. Upépe iñimportante che en lo personal ensareko umi ilustraciones oĩva pe ñemañaha ha avei pe libro ko'ág̃a pe libro pyahu ha porque upéva avei ohechauka chéve una enseñanza pyahu. Peichaite. Sí, hermana Ani. Capítulo 25 ohechauka ñandéve que Jehová oipota ñande ñahendu ha ñaaprende chugui. O sea que ha'e ko'ág̃ama voi oipyguara ñane korasõ mba'épa oĩ pype. Ha ñaaprendepaitéva'erã porque ha'e upe ipahaitépe he'iháicha 25:33 ha'e nombyasymo'ãi ojuka hag̃ua la nohenduséiva'ekue chupe. Upéva chéve oheja peteĩ lección ahenduva'erã Jehovápe ha ajapopaite'arã umi ijetu'úva chéve avense ha ikatu hag̃uáicha areko la iñaprobación. Gracias. Arnaldo. Sí, avei capítulo 25, versículo 6, oñe'ẽ acerca de inclinarse ante dioses falsos ya. Si bien uno como cristiano no se va a inclinar ante cualquier dios santo falso ya, pero sí katu ñacompara ko texto a tal vez artistas famosos, equipos de fútbol, umi umícha hína alguna clase de idolatría también. Ha Ñandejára oipota adoración exclusiva. Así que nos anima a tener en cuenta qué clase de fanatismo, qué clase de idolatría está afectándonos a nosotros. Muy bien. Moreira. Jeremías 24, 7 avei che gustákuri avei ha péa ko versículo jahechákuri mba'éichapa iñimportante ajépa ñañembo'e Jehovápe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ñandéve peteĩ corazón insensible ajépa péicha ikatu hag̃uáicha jaacepta umi enseñanza ha'e ome'ẽva ñande ko'ãichagua reunión-pe ha péicha ikatu hag̃uáicha ñamoĩ avei en práctica ha ára ha ára ñañemoag̃uive hag̃ua hese. Sí, Belén. Y en el 25, 10 y 11, cuando habla de la destrucción de todo lo que da alegría, la voz del novio, la novia, el sonido del molino de mano, todo lo que genera alegría y bienestar, justamente con la destrucción de todo eso, iba a ser realmente la diferencia, ¿no? Se produciría una conmoción porque el derrumbe de los imponentes templos y lujosos palacios de la cristiandad se compara a esto cuando dejen de sonar tan estruendosamente, ¿no? Y si bien esa desolación duró 70 años, la destrucción de Babilonia la Grande y todo su templo, esta sentencia será eterna. Último comentario, Hernán. Y 25, Jeremías 25, 4, y comentamos en parte, ¿no? Que hubo que Jehová le envió a todos sus siervos, los profetas, una y otra vez, y la nota dice, madrugando y enviando. Y en realidad Jehová siempre, mi Jehová profeta cuera, o era temprano, o profetizaba, ¿no? En lo personal siempre hay una enseñanza porque éramos como precursores regulares o auxiliares, ya la meta de hora, siempre ya hora temprano los primeros días del mes. Upéa la parte práctica, upéa uta usa katu oky ¿no? Entonces upéa siempre los primeros días es importante tener ya Gracias, mente hermano, de comentario y por ahora. Muchas gracias, Marco. Myesakã parte que ibas tesoros, perdón, oro ku'i oĩva la Biblia pe. Ha ko'ág̃a katu jahasa lectura de la Biblia, entero katu jaabri Jeremías, el capítulo 24, los versículos 1 a 10, oleéta pe ñande hermano Máximo Infra. He'i. Upéi Jehová ohechauka chéve mokõi kanásto henyhẽtéva ígogui, oñemoĩva Jehová témplo renondépe. Upéva oiko rréi Nabucodonosor de Babilonia ogueraha rire prisionéroramo Jeconíaspe, ha'e hína Jehoiaquim ra'y, pe rréi de Judá. Upérõ ha'e ogueraha avei umi prínsipe de Judápe, umi artesáno ha umi errérope. Ogueraha chupekuéra Jerusaléngui, Babilóniape. Peteĩ kanástope henyhẽte ígo iporãitereíva, ha'ete voi umi primeroite hi'aju va'ekue. Ha pe ótro kanástope oĩ ígo ivaietereíva, ha ivaietereígui ndaikatúi oje'u. Upémarõ Jehová oporandu chéve, Mba'épa rehecha, Jeremías? Upépe che ha'e chupe, Ahecha ígo, ha umi ígo iporãva iporãiterei voi, péro umi ígo ivaíva ivaieterei rasa, ha ivaígui ndaikatúi oje'u. Upéi Jehová oñe'ẽ chéve ha he'i, Péicha he'i Jehová Israel Jára, Ko'ã higo iporãháicha che chemba'eporãta umi ojegueraha va'ekuéndi prisionéroramo Judágui, umi amondo va'ekuéndi ko lugárgui umi caldeo territóriope. Che ajesarekóta ha añangarekóta hesekuéra, ha agueru jeýta chupekuéra ko yvýpe. Amopu'ã jeýta chupekuéra ha nahundimo'ãi. Amohenóita chupekuéra ha ndahapo'omo'ãi. Ha amomýita ikorasõnguéra oikuaase hag̃ua che ha'eha Jehová. Oikóta chuguikuéra che puévlo, ha che ha'éta Idioskuéra, pórke ojevy jeýta hikuái che rendápe ipy'aite guive. Péro umi ígo vai ndaikatúiva ojevy vaietereígui. Umívare Jehová he'i, Ko'ã ígo ivaietévaicha ahecháta rréi Sedequías de Judápe, umi iprinsipekuérape, umi hénte hemby va'ekue Jerusalénpe ha opyta va'ekuépe ko paíspe, ha umi oikóvape Egíptope. Ha kompletoite umi goviérno yvy arigua okyhyjetereíta ohechávo umi mba'e oikóva hesekuéra. Umi hénte oñe'ẽ vaíta hesekuéra, ha oñe'ẽ jave hikuái ivaívare imandu'áta hesekuéra. Umi hénte oñembohorýta hesekuéra ha omaldesíta chupekuéra entéro lugár amosarambitahápe chupekuéra. Amondóta chupekuéra ñembyahýi, mba'asy ha espáda. Omanomba peve hikuái pe yvy ame'ẽ va'ekuépe chupekuéra ha ituakuéra ypykuépe. Bueno, qué lindo, y por ahí tenés Máximo, ¿eh? De lujo y tela de lectura, JP Guaycha, ¿eh? Un lujo. Así que Máximo, y por ahí porque justamente den Bapoina la lección 5, ¿no? Del folleto, ñambo'e por jagua, ele oijaite. Importante pe cualidad, ¿no? Ya leí, ya ve, ya pronuncia por ahora mi palabra. Jajei, ba ella pa ya joputu unas cuantas sugerencias. Primero que que ya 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 prepara por ahora, ¿no? Ah, pepe que ya respetaba signo cuera, coma o mía. Pero katu destaca pitín bae, siempre no máximo ya Por ejemplo, en el punto pajaje, oñetende por ahora, que ikatu iñakarapu'a va'erã jalee ha jaavri porã va'erã pe ñande juru. Pea la clave, ¿no? Para guaraní a veces es más difícil, pero siempre ya procura este, abrir más juru, pea, y por ahí tiene pe, pe jaleéva Máximo. Así que, esíkena upéicha ko este día jajapoháicha. Así que ko'ág̃a ikatu jahasa pe parte he'íva ñambo'e porãve hag̃ua, ikatu ñainvita pe ñane hermana Jane Jiménez ha omoirũva chupe Ninfa Torres. Ha'ekuéra ojapóta pe parte he'íva japredika ogaha rupi. Hola, mba'éichapa, mba'éichapa nde ka'arumi hína? Iporãntena, tranquilopa ha ko'ag̃aite ag̃uahẽ che trabajo-gui ha che kane'õ hína. Adescansa'i chupe hína, aunque ag̃aite rekoje ajapova'erã hína ñande rógape nañandepytu'upái voi. Upeichaite, nde guapaitéiko. Mba'éicha nde réra? Che che réra Ninfa. Ninfa, che che réra Karen. Ha ore siempre rohasa ha roñemongeta ñane paisanokuérandi. Ha anota que hetápe opy'apyha oipy'apyha pe economía, porque he'i pe plata ndohupytýi chupekuéra, hepypa la cosa. Mba'épa nde repensa? Serápa okambiáne ko situación? Nahániri. Y la verdad, Karen, che siempre amba'apo ha ndovaléi la jekeha porque siempre areko la ha'uvarã ha la amonteva'erã ha che lo único la che interesavéva que che familia oiporã y nada más. Ha'e oĩ mba'e piko tanto si total ngo ha'e mba'e. La iporãvéva che ha'e que ñande familia oiporãgui y ya está. Upeichaite Ninfa ha rentende porque che avei areko che familia, areko mokõi adolescente. Péro nde peikuaa Ninfa mba'épa chéve ha che ménape la oreipytyvõva o la ore familia-ndi hína pe guía oúva Ñandejáragui. Pe pe guía oúva Ñandejáragui oĩva la Bíbliape. Ha ahechakamíta ndéve oĩ mba'épa he'i la Biblia eh, Mba'épa he'i la Biblia pe okrea va'ekue? He'i voi pe Ñandejára okreaha la familia. Ma'ẽmína la mba'épa he'i Efesios capítulo 3, 14 ha 15-pe. Eleemína. Upéicha rupi che añesũ añembo'e hag̃ua pe Túape, ha'e rupive oexisti entéro família taha'e yvágape térã ko yvy ape ári. La verdad que es interesante. Ehechápa, he'i oĩ ha'e rupi oexistiha pe familia. Ha ha'e ome'ẽse ñandéve umi consejo, ome'ẽ ñandéve umi consejo oĩva la Bíbliape aja, porque ha'e okrea va'ekue la familia ha oipota ñane familia ovy'a. Ha avei Ninfa ikatu aheja ndéve areko peteĩ revista que justamente oñe'ẽva sobre la familia, oĩ basado en la Biblia, ha Ko'ápe, por ejemplo, ikatu rehecha oĩha consejo para cada, cada una de la familia, oĩ pe ménape g̃uarã, pe tembirekópe g̃uarã, ha avei mi familia, mitãkuérape g̃uarã. Ahejáta ndéve ha upéi ikatu ahasa otro día ha rekomenta chéve mba'etekópa la ndegustáva. Dale oñetéma ha kua ko órape, por ejemplo, ahasárõ che topáta porque a veces aju voive ha a veces tardeve. Dale, kua ko órape nde si ahasáta ha Dale. ñañomongeta jey. Roha'arõta. Bueno, iporãiterei Karen, ¿eh? Excelente, ¿no? Ha pe omoirũva chupe Ninfa avei, la dos Vega, ¿no? Iporã porque de procurar no aplicar pe parte he'íva en punto 5 de la lección del folleto pe oporohayhúva jadapta umi héntere, ¿no? Upépe que oiméne ñande japreparáma peteĩ parte, pero jakompartise pe persona, pero ha upe la persona okambiase otra tema, no ñande upepete jakambia japrocura. Upépe la adaptación. Siempre ñande preparado, pero pe nde rehechaukávo ointeresáva chupe, upéi iporãiterei Karen. Así que jadapta. Y a veces en el territorio surgí, ¿no? Vamos con un tema, pero cambia, ñande upépe voi jakambia. Ha Jehová ñanepytyvõ. Muchas gracias, Karen ha Karen Fabi. Así que ko'ág̃a este, japasa pe parte he'íva jajapo revisita, japredika oimehápe. Upéva jainvita a Arnaldo Sosa ha omoirũva chupe Rosana Sosa. E'a, Rosana, mba'éiko rejapo ko'ápe? Hola, ¿qué tal? Ha ko'ã che sy róga. Ojapo unos días aju hague akuida hag̃ua hese. Permiso. Ehasa. Ma'ẽna. Mba'éiko ojehu ñande sy? Oikotevẽpa algo? Oikotevẽ ayuda? Mba'épa, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ chupe? No, ojopera kuri de urgencia, pero nada grave, ya oĩ porã jeýma, así que gracias. Aju akuida hag̃ua chupe la hóga, viste que ojopera jave ijetu'u la situación, así que aju aheja anga la che familia mimi, che ména kárgope la óga avei, así que bueno, amombe'u hague chupe la otra vez, y la otra visita, así de una angustia y que hag̃ua otra vez. Che aikuaa la peẽ pejeroviaha la Ñandejárare ha che ajerovia avei hese. Péro ha'e porãséramo ndéve g̃uarã ko'ág̃a chepochy nendive porque nantendéi mba'érepa la peichaitépe cheprova si che cheguýna enterovéndi. Entende porã ndéve ha agradeceterei nde la nde opinión ha justamente che che ména che rembireko ndive añemoñe'ẽ ndéve porque roñe'ẽkuri peteĩ témare péro nde rojeva chéve peteĩ mba'e iñimportante. Ñepyrũrã jafelicita la ne ména porque neipytyvõ porã ojapo heta mba'e nde rógape. Ha segundo katu ikatúpa omyesakã mokõi texto de la Biblia che aexplikase ndéve peteĩ mba'e ikatu hag̃uáicha repyta tranquila. Ikatúpa? Sí, sí, la verdad que tuichaiterei chepytyvõ la semana. Ha jahecha ñahendu la lectura. Bueno, ko'ápe jaguereko ñepyrũrã Deuteronomio 32, 4. Pe parte B he'i upéicha, Ha'e ihústo entéro mba'e ojapóvape, ha'e hína Ñandejára noipyrũiva iñe'ẽre ha ikatúvare jajerovia ha araka'eve naiñinhústoiva. Ha'e ihústo ha hekojoja opa mba'épe. Ko texto omyesakã peteĩ verdad ikatu hag̃uáicha jaikuaa, he'i que Ñandejára ijusto, o sea, Él es justo en todo. Ha pe otro texto oĩ relacionado a esto, che aleese nde avei. Santiago 1:13 he'i ko'ápe, Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i, Ñandejára che prova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Ko texto avei he'i ñandéve, Ñandejára ndoprovái avavépe mba'e vaípe. Así que mediante ko'ã mokõi texto, ñañoite jahecha una gran verdad bíblica que Dios no te puso a prueba y tampoco pone a prueba. Ikatu hag̃uáicha reime tranquila, sino todo lo contrario, Dios es justo. Ha oñeinteresa ndéve ha nde familia-pe avei. Verdades como esta solamente se logra entender mediante un estudio profundo de la Biblia, como te había dicho mi esposa en la visita anterior. Así que a mí me gustaría explayar un poquito más este tema, iniciando ese estudio que habíamos creado, si te parece. No sé si este jueves a esta hora, ¿querés que venga con ella acá en la casa de tu mamá? ¿O en tu casa con tu esposo? Vayan de... Sí, ha jueves opyta porã ha mejor ógape icómodo avei che ména oĩta presente. Oye, tema, imponente. Entonces, nos vemos el jueves y dale mucho saludo a tu mamá. Y bueno, ya le saludaremos a tu esposo. Oye, Por ahí te ¿eh? Yo vi el sábado, mijo. Qué bueno, muchas gracias al matrimonio Sosa, Arnaldo, a Roxana, ¿no? Y por ahí te leí porque práctico y te, vea la palabra, ¿no? Sencillo pero práctico, ¿no? Y justamente Arnaldo, japo práctica lección 9, que ya que cada información y chupe, ¿no? Ya enlazaba, ella papel texto y un estudio bíblico y ikatúva oipytyvõ chupe. Y con respecto a ver, bueno, la próxima, se me responde y ayuda. Siempre, ¿no? Porque a veces la aplicación ya topa a alguien del sexo opuesto. Pero la que ñande ya po la revisita, sino que ñande o ya po ya este, hablando y ayuda se me responde o a veces una hermana se me nande. Así que y por ahí te digo. Así que ko'ág̃a ikatu jahasa pe parte he'íva jajapo discípulo, upe oñeinvita hermana Jael Romero ha omoirũva chupe Lorena Sosa. Lore, rofelicitase ndéve ejeprepara porã jepiveguáicha. Ha mba'éichapa nde remiandu pe parte ñeanalisa hína? Iporã, pero ahecha che ajapova'erã heta cambio Jehovápe g̃uarã. Sí, ha mbeguekatúpe rehecháta mba'éichapa Jehová nepytyvõta katuete. Ha pe cambio ocostáva ndéve ojerrelaciona pe conversación jaguerekova'ekue pe tema de cigarrillo-re? Sí, sinceramente upéva. Che jahecháma kuri una semana ajépa pe mba'éichapa che aaprende que Jehovápe g̃uarã ivaieterei ha che aikuaa que upéva ikatu voi algunos hermanos oñembo'e chéve congregación-pe mba'éichapa ha'ekuéra ojapo kuri oheja hag̃ua umi hábito vai oguerekóva. Ha upéicharõ jepe chéve ha'etévaicha chéve ijetu'uetereíva ajapo hag̃ua umi cambio. Antende. Gracias, Lore, omombe'u haguére ha ekonfia cherehe avei. Aikuaángo ijetu'u hína ndéve g̃uarã, péro ani rejepy'apy. Etantea jey katu, ha ko vuélta osẽtama ndéve. Ani nde nereiméi neaño, no? Nde reguereko peteĩ ayudante tuichaiterei. Elimina por favor la he'íva Filipenses 4:13, ikatu? Sí, upe he'i, Che chembarete ambohovái hag̃ua entéro mba'e Ñandejára ome'ẽgui chéve poder. Gracias, Lore. Ha he'iháicha ko'ápe, mba'éichapa Ñandejára ñepytyvõ? Ha ko'ápe omyesakã porãiterei chéve ke Jehová ome'ẽ chéve pe fuérsa. Eso, ciertoite. Ha mba'épa nde repensa, Lore? Araka'épa ñaikotevẽ ñanemombareteve? Ñañeñandu jave la tentación japyta hag̃ua térã japyta rire. No, japyta mbo'e. Eso, ciertoite. Ha ñañandu jave la tentación lore jajapo hag̃ua algo ivaíva, upepete ñañembo'e va'erã Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Ha nde Lore regueroviápa Jehová ikatu nemombarete ha mba'éichapa entonces ñañembo'e va'erã chupe. Sí, totalmente ajerure asývo chupe. Eso. Ha mba'éichapa. Ha continuamente, porque upéva la principal, porque upéva ha'e la fuerza ome'ẽtava chéve aheja hag̃ua. Eso, ciertoite. Ha upéi ñamoirũ va'erã pe ñembo'e umi mba'e jajapóva rupive ajépa. Por ejemplo, mba'épa nde repensa, además de la oración, mba'épa avei ñanemoag̃uive Jehováre? Sí, aha meme ko reunionhápe, ajapo che estudio personal, aleí pe el texto del día, la chemombaretetereíta asegi hag̃ua ha añeha'ã pe aheja hag̃ua pe vicio vaiete. Eso, Lore. Ha rejapóramo upéva, ndaha'éramo pepyta térã cualquier otra cosa, Jehová nepytyvõta katuete. Péro Lore, esegíkena péicha, ani reñentrega, pórke Jehová ontende ne situasión kompletoite rehasáva hína ha ohecha ne esfuérso nde rejapóva nde py'aite guive. Gracias. Ha asegíta aprokura ha añakãramo'ãta Jehováre. Iporãiterei, Lore. ¿Sabes qué? Chemandu'a oĩva algunas recomendaciones osẽva pe lección 40, pe, upépe pe sección reinvestiga hag̃ua. Iporãitereíta seguramente ne gustáta. Ikatu ñahesa'ỹijo oñondive? Bien. Muchas gracias, Jael y Lorena, mokõivéva, eh, japo haguére la pende parte. Y justamente, no, mokyre'ỹ peteĩ estudiante de la Biblia ijetu'uhápe oheja hag̃ua peteĩ vicio, no, ijetu'u upéva. Pero iporã, Jael, porque nde aplika pe parte he'íva pe punto 12, parte 4, y ko'ãva'erã mba'épa ojoko ne estudiante oprogresa hag̃ua ha pytyvõ chupe osupera hag̃ua, no, así que ñande jaikuaa oreko un vicio. Pero vaya ñande japytyvõrã, no, chupe, no, como maestro, como mbo'ehára, jajapórõ unas porandu, no, pero pe parte he'i ijure ayuda Jehovápe. Ha'e ñanemopy'aguasúta ja'e hag̃ua pe estudiante, inclusive jajuhu hag̃ua las palabras apropiadas pono hag̃ua ojagarra vai, no. Así que iporã pe, pero gracias, pero esto te va a ayudar. Así que upéva, no. Y a veces ñande jaguereko un estudiante ha ikatu ñañeporandu mba'épa ojoko chupe. Ha jajuréramo Jehovápe ñanepytyvõ, katuete ñanepytyvõta. Así que muchas gracias a él, Lorena, ha entero participante ko este día, eh. Muchísimas gracias. Así que ko'ág̃a katu jahasa pe otra parte que iba jaiko cristiano-taicha, japurahéita Jehovápe purahéi 65. Ikatúramo japu'ami, japurahéita Jehovápe purahéi 65 hérava Esegi eprogresa, oñemopyendáva Hebreos 6:1. Bueno, ko'ág̃a ikatu ehecha pe informe 5 del Cuerpo Gobernante. Bienvenido. Ko infórmepe jahecháta mba'érepa iñimportánte jalee la Biblia káda día ha jajepy'amongeta. Avei jahecháta mba'épa jajapóta umi mése oúvape predikasiónpe. Péro ñañe'ẽraẽna algúna notísiare. Pe último infórme guive ojejapóma nueve asambléa internasionál ko'ã lugárpe, Duala, Camerún, Bucarest, Rumania, Curitiba, Brasil, San Juan de Terranova, Canadá, Varsovia, Polonia, Estocolmo, Suecia, Kaohsiung, Taiwán, Ciudad de Panamá, Panamá, ha Oporto, Portugal. Más de 32 mil delegado, 77 paísgui oasisti ko'ã asambleahápe. En total oĩ más de 251 mil persona ha 2440 ojebautisa. Agóstope ojejapovéta siete asamblea internacional. Ha mba'épa ñaha'arõ oiko septiembre de 2026-pe? Oñeanunsiáma haguéicha anteve, septiembre-pe ñame'ẽse ikatúvape guive pe folléto Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Umi odesidíva ojagarrataha iprekursorádo auxiliár ikatu ojapo 30 óra térã 15 óra upe méspe. Avei jarekóta peteĩ diskúrso espesiál hérava Mba'éichapa ikatu nepytyvõ la Biblia ha upéva ojejapóta ko múndo tuichakuére. Avei oĩta peteĩ arréglo espesiál pe visíta de superintendénte aja, ojejapótava ko septiembre a febrero de 2027 peve. Pe superintendénte ojaporangue pe diskúrso púvliko, ojehechaukáta Jesús rembiasakue párte dos, vidéo uno. Romokyre'ỹ enterovévape oinvita hag̃ua iñestudiánte ha ikonosidokuérape ohecha hag̃ua ñanendive ko vidéo rreunionhápe. Ikatu hag̃uáicha ñainvita la héntepe ohecha hag̃ua Jesús rembiasakue, ojeprepara hína peteĩ vidéo ikatúva jaipuru hína predikasiónpe, ha upéva ko'ẽrõitéma oĩta jw.org-pe. Avei oĩta hína peteĩ seksión pyahu JW-pe omokyre'ỹtava la héntepe ohechase hag̃ua pe série Jesús rembiasakue. Oĩta avei peteĩ vidéo mbyky'i ohechaukáva peteĩ avánse. Ha káda párte guýpe oĩ peteĩ rresúmen ohechaukáva mba'épa jahecháta upe vidéope. Hi'ãite ningo umi hénte ohecháva ko'ã vidéo Internétpe térã ñane rreunionhápe oikuaa ha ohayhuve Jesúspe ha Jehovápe. Ko'ág̃a ñañe'ẽmíta sapy'aite la oikóvare Venezuélape. Oñemensionáma haguéicha jw.org-pe mokõi terremóto ivaietereíva oikókuri el 24 de junio de 2026. Áño 1900 guive ndoikóiva gueteri peteĩ terremóto peichaite peve ivaíva Venezuela-pe. Ñambyasýngo, péro 46 ñane ermáno ha ermána omano. 35 oñelastima vai ha 807-pe ojegueraha ótro ládo. Cientos de Salón del Reino oñembyai térã oñehundiete voi, ha hetaiterei ñane ermáno ha ermána osufri anga ko'ã situasión ijetu'etéva káusare. Ñambyasyeterei ningo ko'ã ñane ermánope. Dos día haguépente, mokõi Comité de Socorro ha cinco ermáno Comité de Sucursal-pegua oho oipytyvõ ha okonsola hag̃ua umi ermánope. Oñeme'ẽ chupekuéra tembi'u, y, peteĩ lugár opyta hag̃ua, artículo de higiene ha incluso oho peteĩ doktór oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Oñepyrũrõ guare ofalta umi artículo de higiene, umi ermáno ohechakuaa Jehová osegiha oñatende hesekuéra. Pórke unas kuánta óra haguépente, peteĩ karai ndaha'éiva Testígo oho odona hag̃ua álgo. Ihentekuéra he'i chupe, Eheka umi testígo de Jehovápe, ha'ekuérango oñeorganisa porã ha oipuru porãta la ne donasión. Pe karai odona cincuenta kit de higiene, hústo upe oñekotevẽ va'ekue urhénte. Hetaiterei ermáno ojeofrese oarregla hag̃ua umi Salón del Reino ha umi ermáno róga oñembyai va'ekue. Avei ojevisita umi ojeafekta vai va'ekuépe upe terremóto káusare, ha ojejapo umi rreunión oñemokyre'ỹ ha oñekonsola hag̃ua chupekuéra. Avei oñemensiona haguéicha pe último infórmepe, Peteĩ terremoto tuicháva oikókuri Filipínaspe el 8 de junio, ha lastimosamente peteĩ ermána omano. 34 ermáno oñelastima vai ha 429 ohejámante la hóga. Pe Cuerpo Gobernante oaprova ojepuru hag̃ua peteĩ kantida de pláta oñemopu'ã hag̃ua umi ermáno róga ha umi Salón. Pór favór, pesegíkena peñembo'e ñane ermanokuéra oĩvare Venezuélape, Filipínaspe ha entéro umi osufrívare hína umi desástre naturál káusare. Ha ndéve ro'ese grásia pórke reme'ẽ ne kontrivusión, upéva mediánte oñepytyvõ umi oikotevẽvape hína. Ko'ág̃a ñañe'ẽmíta sapy'aite umi mba'e ñanemoag̃uívare Jehováre. Káda áño pe Cuerpo Gobernante oiporavo peteĩ téxto ikatúva ñanemokyre'ỹ tódo el áño. Ha ramoite guive inklúso peteĩ músika ojejapo upearã. Nemandu'ápa pe téxto del áño de 2026? Upéva hína Mateo 5:3, jahecháva jepi voi pe Salónpe. Ovy'a umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare. La Biblia okompara jepi Ñandejára Ñe'ẽ pe tembi'úre. Mateo 4:4-pe Jesús he'i va'ekue yvypóra noikotevẽi pan añónte oikove hag̃ua, síno oikotevẽ opaite mba'e Jehová he'íva. Ñaikotevẽháicha pe tembi'úre jaikove hag̃ua, upéicha avei ñaikotevẽ Ñandejára Ñe'ẽre ñañemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Mávapa la odesidíva mba'e tembi'úpa he'úta? Majórmente nde aja. Ha umi mba'e nemoag̃uítava Jehováre, upéva avei nde redesidíta mba'épa relee ha reestudiáta. Jehová imba'eporãgui ome'ẽ ñandéve hetaiterei informasión. Pe esklávo de konfiánsa iñarandúva rupive ome'ẽ ñandéve hetaiterei tembi'u itiempoitépe. Umi rreunión ha asambléa de uno ha tres diagua ñanepytyvõ ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre. Péro ñanemandu'amína umi israelítare, ha'ekuéra ho'u hag̃ua pe maná osẽ va'erã káda día ombyaty upéva. Upévare ñañeporandumína, Mba'épa che ajapo va'erã ikatu hag̃uáicha añemoag̃uive ahávo Jehováre káda día? O ja'e porãsérõ g̃uarã, mba'épa káda día ha'u Jehová meságui? Vuéno, Jehovángo omanda umi ména ha tuakuérape oñenkarga hag̃ua ifamiliakuérare. Péro lomímonte káda uno olee ha oestudia va'erã la Ibíblia. Upéva ndaikatúi jaheja ótro kárgope. Filipenses 2:12 ñanemomandu'a jasegi hag̃ua ñamba'apo jahupyty hag̃ua pe salvasión. Gálatas 6 ome'ẽ avei ñandéve peteĩ konsého iporãva. Versíkulo 2-pe he'i, Peñopytyvõ pegueraha hag̃ua ojupe pende kárga pohýi. Péro versíkulo 5-pe he'i káda uno oguerahataha ikárga. Pe kárga oñeñe'ẽha versíkulo 2-pe ha'e hína umi provléma ñande ndaikatúiva ñandepu'aka hese, ha ñaikotevẽmante Jehová ha umi ermáno ñanepytyvõ. Péro versíkulo 5-pe noñe'ẽi upévare, síno oñe'ẽ pe rresponsavilida káda uno jarekóvare. Ha mba'épa upe rresponsavilida? Jalee ha jaestudia va'erã la Biblia káda uno. Jehová ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la jaleéva. Jareko por ehémplo bibliotéka oĩva Internétpe, pe gía ha téxto ogiáva umi kristianokuérape. Álgo iñimportantetereíva ikatúva jajapo ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre ha'e hína jalee la Biblia káda día. Ha ñañemotiémpo ñapensa hag̃ua la jaleévare. Ikatu avei jalee ha ñapensa pe téxto diáriore. Jahechamína mba'éichapa upéva oipytyvõ peteĩ ermáno ha peteĩ ermánape. Pe téxto diário del 12 de febrero del 2026 tuichaitei chepytyvõkuri. Upéva ha'ékuri Salmo 94, 19. Che sy ha'eñónte oromongakuaa va'ekue, ha ore roĩkuri entre cinco voi. Péro ha'e siémpre ojeasegura va'ekue roanalisapa hag̃ua oñondive pe téxto diário. Ha péa ha'e peteĩ kostúmbre ko'ág̃a peve asegíva che famíliandi. Ikatu hag̃uáicha káda día alee pe téxto diário, apreparáma voi upéva una nóche ántes. Upévare, ake mboyvéma voi, aavri pe aplikasión JW Library ha ahekáma pe téxto diário. Upéicha oĩma lísto pe día sigienterã. Pyhareve voi porã, che rembireko oprepara umi mitãme oho hag̃ua eskuélape. Por ehémplo oprepara Mikéilape. Ha óra ombosapa rire hikuái, roguapýma oñondive rolee ha roanalisa hag̃ua pe téxto diário. Apensa aja pe téxto diáriore añeporandu jepi, Mba'épa ko párte chembo'e Jehovágui? Mba'éichapa ikatu ko estedía ajapo la he'íva ko'ápe? Ko'ã pregúnta tuicháma chepytyvõ aikuaa porãve hag̃ua Jehovápe, umi ikualidakuéra ha avei antende porãve hag̃ua la ipropósito. Avei añeha'ã apensa mba'éichapa ko téxto ikatu chepytyvõ chéve kómo soltéra. Añe'ẽ jave che familiakuérandi añeha'ã ahecha mba'e mba'épa sera ohasa hína hikuái. Ha apilla jave umía, añeha'ã aadapta upéva pe téxto diáriore. Péicha roanalisa jave pe téxto, rorekóma heta informasión oipytyvõtava chupekuéra umi mba'e ohasávape. Che arresumi jepi pe téxto diário peteĩ frásepe. Péicha ifasilve chéve chemandu'a hag̃ua hese tódo el día. Roñe'ẽ aja pe téxtore, che aanota jepi umi mba'e chegustavéva, ha generalmente umi fráse chemokyre'ỹvéa, ha'e umi he'iva'ekue che familiakuéra. Upéi pe día aja, anohẽ jepi alee jey umi che nóta ha chemandu'apaite jey umi mba'e aleeva'ekuére, ha upéva chemokyre'ỹeterei jey. Che areko peteĩ che amíga oikóva mombyry chehegui, ha hendie romensahea jepi ha roñe'ẽ pe téxto diáriore. Sapy'ánte peteĩ téxto opokoiterei orerehe, ha oĩ avei vése peteĩ téxto oremomandu'aitéva voi ojuehe. Peteĩ vuélta roanalisákuri oñondive peteĩ téxto oñe'ẽva pe py'aguasúre, ñandepy'aguasuva'erãha ñañe'ẽ hag̃ua. Ha apilla upéva opokoiterei hague Mikéilare. Oĩkuri álgo ha'e he'iséa. Eskuélape oĩ peteĩ mitãkuña'i iñañaitereíva jepi orendive. Ha peteĩ vuélta pe téxto diário he'íkuri ñandepy'aguasuva'erãha ñañe'ẽ hag̃ua. Upévare eskuélape ajotopárõ guare pe mitãkuña'índi, che ha'e chupe Jehová oipotaha ñanevuéno ha jatrata porã ótrope. Upe riremínte ha'e oñetrankilisa ha che avy'aiterei, pórke apilla Jehová chepytyvõ hague chepy'aguasu hag̃ua. Avy'aiterei kuri aikuaárõ guare mba'eichaitépa pe téxto diário oipytyvõ kuri che rajýpe. Che aguara voi heseve. Che ermáno ha hembireko oñeinvitárõ guare oho hag̃ua pe Escuela de Evangelizador-pe, che avy'ákuri añete hendivekuéra, péro avei añedesanima'imíkuri, pórke che dos vésema amondókuri la che solicitud oha hag̃ua pe eskuélape. Ha apensa, Mba'ére sera la chéve nacheinvitái hikuái? Mba'e mba'éiko la ajapo vaíva? Péro pe téxto diário tuicha chepytyvõkuri upérõ guare, pórke chemomandu'a Jehová cherayhuha ha chevaliosaha chupe g̃uarã, ha che hústo upéva la aikotevẽvakuri. Chéngo amba'apo chejeheguínte, upévare sapy'ánte chepy'apy jepi ikatútapa amantene porã la che família. Upéva ko'ýte oikókuri cherehe peteĩ vuélta sa'ipaitérõ guare la traváho. Añepyrũmakuri ajepy'apy'i. Péro hústo upe díape, pe téxto ha'ékuri Mateo 6:33. Upépe Jesús oprometékuri Jehová ome'ẽmbataha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Ha upéa tuichaiterei chepytyvõkuri añetrankilisa hag̃ua. Natekotevẽi ajepy'apyeterei, pórke Jehová nombofaltamo'ãi voínte oréve mba'eve. La ahasa va'ekue chembo'e iñimportantetereiha káda día jalee pe téxto diário. Pórke ikatu hína derrepéntente oiko álgo ñanedesanimáva. Péro umícha jave, pe téxto diário ikatu ñanepytyvõ ha ñanemokyre'ỹ jey en kualkiér moménto del día. Jehová oĩ ore ykére ha oñe'ẽ oréve káda pyhareve pe téxto diário rupive. Ha'e siémpre oipytyvõ ore famíliape Iñe'ẽ rupive. Tuichaiterei ningo ñanepytyvõta ñaanalisáramo pe téxto diário. Marieli omombe'úkuri orresumiha pe téxto diário peteĩ frásepente. Ótra ermána katu orresumi peteĩ palávrapente ha opensa hese tódo el día. Ñande avei jajapórõ upéicha ñanemandu'áta ha jajapóta la ñaaprende va'ekue. Mba'érepa ñamensiona upéva ko infórmepe? Pórke he'iháicha Primera a los Corintios 7:31, la oikóva ko múndope okambia hína. Ha káda uno situasión okambia avei. Upévare ko'ág̃a mas ke núnka káda uno ha ñane família avei olee ha ostudia va'erã la Biblia káda día. Aleesemi peẽme peteĩ kárta oskrivi va'ekue peteĩ ermáno Corea del Sur pegua. Ha'e oho kuri kárselpe ndojaposéi haguére pe servísio militár. He'i péicha, Káda día opa rire la traváho, che ha umi ermáno roiméva el mísmo kotýpe rolee pe téxto diário ha romombe'u mba'épa roaprende. Sapy'ánte ndaigustoieterei pórke oĩ provléma umi ótro préso térã umi guárdia káusare. Péro umícha jave, impresionánte mba'éichapa pe téxto diário he'i hústo upe roikotevẽva rovy'a jey hag̃ua. Umíva umi mba'e oremokyre'ỹ rosegi hag̃ua rojapo la oĩ porãva, pórke roikuaa Jehová ha umi ermanokuéra oĩva ko múndo tuichakuére orerayhuetereiha. Ko'ág̃a ro'ese álgo peẽ peimévape kárselpe térã pejapóvape pe servísio sustitutívo. Ore ndaoreresaráiri pendehegui. Oremokyre'ỹ rohechávo peaguantaha hína, ha umi ermáno oĩva ko múndo tuichakuére oñembo'e avei penderehe. Ko'ã tiémpo ijetu'etévape jasegíkena jalee la Biblia káda día, péicha ñañemoag̃uivéta Jehováre. Ñandejára Jehová ome'ẽ avei ñandéve ótra kósa ñanemokyre'ỹetereíva, pe músika. Ha rovy'aiterei rokompartívo penendive álgo ipyahúva. Umi mes oúvape oĩta disponible ñandéve g̃uarã hetaitereive músika omombaretéva ñande jerovia. Ha umíva hérata Músika internasionál. Ko'ã músika ikatúta ñahendu JW-pe ha avei Library-pe. Ha orekóta diferénte ritmo asegún umi diferénte kultúra oĩva ko múndope. Ko'ã músika ndojetradusimo'ãi umi ótro idiómape. Ha ndorekomo'ãi avei vidéo. Katuete ningo ko'ã músika ñandegustaitereíta enterovévape. Péro ko'ãva ojejapo espesiálmente umi imitãvape g̃uarã. Pehendusépa peteĩva? Mokõi músika oĩma voi disponible ko'ág̃a, ha más adelante oĩta hetave. Ajépa javy'aite oĩta haguére hetaiteve músika ikatútava ñahendu jaikokuévo. Ko infórmepe jahechákuri mba'emba'épa jajapóta umi mes oúvape, umíva apytépe pe kampáña espesiál oĩtava septiémbrepe. Jahecha avei mba'éichapa Jehová oipytyvõ hína ñane ermanokuéra Venezuela ha Filipínaspe umi terremóto rire. Ha ñañe'ẽkuri avei iñimportantetereiha jalee ha jastudia la Biblia káda día. Che ermáno ha che ermanakuéra, penemandu'ákena ore pohayhuetereiha ha siémpre roñembo'eha penderehe, ko'ýte umi osufrívare persekusión ha umi desástre naturál káusare. Testígo de Jehová Central Mundial guive kóva ha'e JW Broadcasting. Ajépa igusto, no? Cada informe ñahendúva, iporãitereíva. Ha ko'ág̃a ikatu jahasa pe parte he'íva Estudio Bíblico Congregación pegua. Upépe oenkargo pe ñande hermano Fabián Caballero. Muy bien. Entonces, ya hesãijóta entonces usted ya pe Sara ejemplo, mba'éichapa ha'e ohechuka ipy'aguasuha hekove pukukue. Pero antes de empezar, mávapa ikatu he'i ñande en la línea del tiempo aproximadamente mba'e áñopepa jajeuika hína. Ñañepyrũta oñeanalisa Sara ejemplo. Chami. En aproximado, obviamente, ajépa, pero jareko hag̃ua peteĩ noción mba'e épokapepa jajetraslada, no? Jareko peteĩ referencia ahí, la época del diluvio, ha mboy tiempo ohasa upéi hasta que ñag̃uahẽ ko'ã ko punto-pe. Jael, por favor. Cerca del año 2000 antes de Cristo. Ahí está, no? Upépe jareko pe, pe notita'i, no? Upépe he'i específicamente el pacto con Abraham entra en vigor, he'i. Pero más o menos una ronda, upépe ohechuka ñandéve moõpa más o menos ñaime ubicado. Así que bueno, como dato de color jareko hag̃ua en cuenta moõpa ñaavanza jaháva hína en el tiempo. Ñañepyrũta entonces ñaanalisa Sara ejemplo. Ha'e nopensái umi mba'e ohejava'ekuére, he'i. Jahechamína mba'épa ñanohẽta de valioso ko'ã ko relato-gui. Ñahendúta ñane hermano Gustavo-pe oleéta ñandéve. Sara ha iména ohayhuetéva oiko va'ekue Úrpe. Upe siuda opyta va'ekue Sinárpe, pe rrío guasu Éufrates ypýpe. Ijerére oĩ va'ekue umi murálla tuicháva ha hetaiterei hénte oiko upépe. Umi hénte upepegua oadora va'ekue umi diós gua'úpe, péro Abrahán ndaha'eiete upéicha. Ha'e oadora va'ekue Ñandejára tee Jehovápe, ha Sara ojerovia va'ekue avei hese. Peteĩ vuéltape, Sara oha'arõ'ỹve oha'arõ'ỹve jave oñepresentami chupe peteĩ situasión ijetu'úva. Ikatútapa ohechauka ojeroviaha ipy'aguasuha? Peteĩ día Abrahán ou he'i Sárape Jehová oñe'ẽ hague chupe. Katuete oiméne Sara ovy'aiterei ha oñesorprende voi. Péro la Jehová ojerure va'ekue Abrahánpe ndaha'eiete kuri la ifasilpáva. Ha'ekuéra tekotevẽta oheja hóga ha ihentekuéra oĩva Úrpe, oho hag̃ua oiko mombyry upégui. Upe viáhe ipukúta kuri. Oviaha va'erã hikuái isiervokuéra ha ikamellokuéra reheve ha opyta pytáta ohóvo tape tapére óga kárpape. Ko'ág̃a Sara ndoikomo'ãvéima peteĩ siuda guasu imurallapávape ni peteĩ óga porãme, oĩháme y ha hetave komodida. Ni pe merkádope ndaikatumo'ãvéima oho. La ñapensárõ hese heta mba'e ijetu'úta Sárape. Upéicharõ jepe he'i Abrahánpe ohotaha hendive. Ha'e ojerovia Jehováre, okarga karga la ikosakuéra ha ojedespedi ihentekuéra ha iñamigokuéragui ha osẽ oho Abrahándi. Ndoikóirõ ndoikuaáirõ jepe ni moõpa oho hína. Mba'épa ojapo va'ekue avei Sara ohechauka hag̃ua ipy'aguasuha? Ha'e odesidi nopensamo'ãiha umi mba'e oheja va'ekuére. Sara ikatu va'erãmo'ã opensa pe hogami oheja va'ekuére Úrpe ha pe trankilida oreko va'ekuére oĩ tiémpope Úrpe. Apóstol Pablo oñe'ẽvo Sara ha Abrahánre he'i va'ekue, Ha'ekuéra osegi rire opensa pe lugár oheja va'ekuére, otopáta kuri algúna oportunida oho jey hag̃ua. Péro ha'e ojedesidi nopensamo'ãi umi mba'e oheja va'ekuére, síno py'aguasúpe opensa umi mba'e oha'arõvare chupekuéra. Upéi hasypeve og̃uahẽ hikuái Canaánpe. Sara pya'e voi opilláma upépe ndaiporiha hína peteĩ rrío guasu pe Éufratesichagua. Upéva he'ise ndaiporimo'ãiha avave oguerúva hi'upy ha hetave mba'e ikatúva va'erã ojogua hikuái. Upévare, Canaánpe ofaltárõ guare la hi'upy, ndaiporiguasúi kuri la ojapo ojapo va'erã hikuái ha tekotevẽnte ova upégui. Sara ndoaprovechái kuri upe situasión ijetu'úva ojopy hag̃ua iménape ojevy jey hag̃ua hikuái Úrpe. Upéva rangue, ha'e naiprovlemaiete oho hag̃ua iménandi pe sur gotyo og̃uahẽ meve Egíptope. Sara iporãiterei va'ekue, ndaiporiguasúi va'ekue voi la ha'eichagua. Upévare Abrahán okyhyje va'ekue voi oĩrõ g̃uarã ojukaséva chupe oipe'a hag̃ua chugui hembireko. Upémarõ Abrahán he'i Sárape te'i ha'ekuéra oñoermanonteha. Ha'ekuéra Okalkula, okalkuláramo jepe mba'épa ojapóta, upéva noipytyvõi kuri chupekuéra oñemombe'úrõ guare faraónpe Sara iporãitereiha. Faraón oikuaárõ guare upéva, omondo isiervokuérape oho hag̃ua ogueru Sárape ipalásiope. Katuete ningo igustovéta chupe oiko pe palásiope, oiko rangue óga ova ápe ha pépe óga kárpape. Hi'arive pe palásio oiméne iporã, isegúro ha oreko heta komodida. Mba'épa ojapo Sara? Ohejápa Abrahánpe oho hag̃ua oiko faraóndi palásio iporãitévape? Nahániri. Ha'e ohechauka ipy'aguasuha ha omboykepaite entéro umi mba'e. Avei odesidi ndohejamo'ãiha iménape. Upévare Jehová osalva chupe. Upe riremínte ha'e oĩ jeýma iména ohayhuetévandi. Jehová opromete kuri Abrahánpe chugui osẽtaha peteĩ nasión tuicháva. Péro Sara ndaikatúi imemby ha upéva omoñeñandu vaieterei anga chupe. Oiko rire hikuái heta áñoma Canaánpe, Jehová opremia Sárape. Ha'e orekóramo jepe noventa áño rupi, Jehová ome'ẽmi chupe la aretéma oipota va'ekue ha hasypeve opyta hyeguasu. Jehová he'i Abrahánpe ombohéra hag̃ua upe mitã Isaac. Upe téra he'ise opukáva. Ha upéva opyta porãiterei, pórke Abrahán ha Sara oikuaárõ guare ifamiliataha opuka ha ovy'aiterei kuri. Sara oĩ va'ekue avei segúra umi hénte ovy'ataha hendive oikuaávo pe milágro tuichaite Jehová ojapo va'ekue hesehápe. Sara ikatu va'ekue omongakuaa imemby ha ohecha mba'éichapa okakuaa rire ha'e ohayhu avei Jehovápe. Sara ipy'aguasúmante va'erã kuri oprotehe hag̃ua imembýpe oĩrõ guare oñembohorýva hese ha otrata vaíva chupe. Sara ojedesidi va'ekue nopensamo'ãiha umi mba'e oheja va'ekuére ha osegi upéicha omano meve. Ha'e noñesentrái umi mba'e oheja va'ekuére síno opensa meme va'ekue henonderãre, umi mba'e porãite oha'arõvare chupe. Sara ha ifamília ndohechapaitéi va'ekue Jehová promesakuéra oñekumpliha, péro ñaĩ segúro umíva ko'ẽrõitéma oñekumplitaha. Muchas gracias, mante Gustavo, por la lectura. ¿Eh? Excelente. Entonces, ya jarekóma peteĩ panorama general del relato, pero ñañepyrũta ñainvestiga'imi. Ha pe primer porandu he'i mba'érepa ja'ekuaa Sara ipy'aguasu hague. Ikatu jareko en cuenta avei pe ilustración jaguereko upépe. Heta mba'e importante ohechuka ñandéve, ajépa. Eh, Juani. Sí, Sara aikotevẽ kuri heta vez, ¿verdad? La oportunidad de demostrar su valentía. Primeramente se aleja de sus comodidades, se aleja de su seguridad. Y en muchas situaciones también tuvo que demostrarla porque le tenía que ser fiel a Abraham, aunque gente muy poderosa quería quedarse con ella, y estuvo dispuesta a dejarlo todo sin saber qué le esperaba, pero confiando plenamente en Jehová. Y para eso, lógicamente, necesitaba mucha valentía. Peichaite, ¿no? Excelente. Mba'e jahechakuaa pe ilustración-pe. Jareko hag̃ua peteĩ javisualisa hag̃ua, no? Mba'érepa orrequeri pe py'aguasu la ojapo va'ekue. Arnaldo? Ha upépe jahecha que peteĩ ciudad imponente, preciosa, de lujo en todo. En aquel entonces era una ciudad bastante avanzada porque tenía desagüe, tenía ríos, agua, todo lo que necesitaban las personas en ese momento lo tenían ahí. Y ahora ellos tenían que no solamente dejar toda esa comodidad, sino un lugar que no conocían. La fe y la confianza de Jehová era bastante grande para dejar todo eso, como decir de la noche a la mañana, dejar tu casa, ahora te digo dónde vas a ir. Y así que para ese entonces una esposa como fue Sara, la humildad, la confianza y el amor que tenía hacia Jehová, lo demostró obedeciendo a su esposo y acompañándolo en este gran ejemplo de Catullaé, porque la verdad que hasta hoy en día queda como ejemplo entero de tiempo, bueno. Claro, pero bueno, eran jóvenes, podían empezar de vuelta. Bomba este Matías. Porque Pepe Jaime tiene 90 años, ¿no? Pepe Orico, ¿no? Pero ya que ya pe imagen lo viva que Sara que ndaha'éi la upukapáva ape osẽ upégui, sino que a diferencia de Abraham que no, a veces lo pasa upe mba'e que sencillo java hag̃ua umi lado, ¿no? Pero ndaha'éi fácil chupe g̃uarã. Oheja cosas importantes más comodidad umía, ¿no? He'i haguéicha Arnaldo, pero la Biblia he'i que ha'e no es que ndoguaitei, sino que ojerovia Jehováre. Ha pe jerovia he'ise que omoirũ iménape, oapoja ndaha'éiramo jepe la ifacilipáva chupe g̃uarã. Péichaite, Lindo. Vieron que a veces uno con cierta edad ya dice, no, yo a esta altura yo ya quiero estar tranquilo en mi casa, cómodo, ¿no? Ya demasiado. Entonces, ¿qué ejemplo? Ajépa ñapensáramo umi umi mba'e. Pero bueno, jaseguíta ñaprofundizamieve. E investigamína he'i ko'ápe, ko'ápe ja igustovéma, eh? Pe una de las preguntas he'i, Sara ha Abraham ningo oñoermano va'ekue itúva violado. Nda'ivaíri piko ra'e la omenda hikuái ojuehe? Pe pregunta. Karen. Pe información-pe he'i que mba'éichiko sí ha'ekuéra oñoermano hague, pero como estaban más cerca de la perfección, ikatúkuri omenda ojuehe, porque mba'e la problema de que si la problema hína la sangre, por así decirlo. O sea, ko'ág̃a ndikatúi emenda porque ikatu ne familia osẽ vai, pero ha'ekuéra en su momento estaban más cerca de la perfección, así que ikatúkuri omenda. Claro, pues sí, cuestiones genéticas, pues, ajépa. Mario. Claro, eran hermanos porque hijos del mismo padre, pero de distintas madres. Bien comentó Karen, en esos momentos se podían casar, pero después cuando se fueron alejando de la perfección, 400 años más tarde, Jehová le dio la ley de que no te podían tener relaciones sexuales con parientes cercanos. Péichaite, excelente, muy bien. Pe segundo punto he'i ñande emombe'u mba'e mba'épa posiblemente Sara tekotevẽ va'ekue oheja osẽ hag̃ua Úrgui. Ahora podemos entrar un poquito más en detalle. Bueno, y tenemos ahí una fotito también interesante. ¿Eh? ¿A él? Ikatu ja'e que ha'e seguramente oheja heta comodidad ha heta mba'e mba'erepy, ¿no? Porque, bueno, que esas cosas no era práctico en el viaje, ¿no? En el desierto no le iba a servir. Pero la che llamaba la atención, ha'éva lo emocional avei, ¿no? Porque ha'e oheja iñermano, isobrino, tío, pariente kuéra, ha seguramente ha'e oextrañaiterei, ¿no? Chupekuéra. Ha incluso ella sabiendo que nunca más iba a volver a verlos, ¿no? Ella murió sin verlos de vuelta. Así que upéva ha'e peteĩ situación ijetu'úva chupekuéra, chupe g̃uarã, ha seguramente, bueno, era algo que seguramente extrañaba mucho. Claro, peichaite. Belén? Pero jahecháma haguéicha tuvo que apartar tiempo odecidí hag̃ua mba'e mba'e mba'épa iba a llevar, ¿no es cierto?, en el camino. Incluso en esta ñemañaha he'i ñande que umi óga oreko va'ekue más de 12 koty, o sea que nos imaginamos prácticamente una mansión, ¿verdad? Además de agua corriente, fuentes de agua, jardines y demás, ¿no? De ahí a peteĩ óga carpa. Así que las ahí no es fácil, pa. O sea que realmente, además de todo lo que mencionaba Jael con respecto a lo emocional, Jael lo mismo te posee a, bueno, poseí la misma. Ahí está. ¿Y qué podemos mencionar, no, de lo que estaban comentando ustedes, de pasar, hablemos de una mansión a una hogar carpa? ¿Qué le transmitía estar en una semejante mansión, una semejante casa y salir de ahí y estar en hogar carpa? Pues? Ahí nos mencionaba también algunos datos interesantes. Mari. Claro, esas iban a vivir en carpas y a donde iban había peligro de ladrones, de animales salvajes. Y dicen que las casas en Ur, hasta las más humildes, estaban muy bien construidas y tenían cerrojos de seguridad. Entonces, demostró nuevamente valentía al dejar toda la seguridad y saber que, pues, podía quedar expuesta a esos peligros en el desierto. Claro, pues sí, Humberto. Sí, ha ñañeimaginakuaa parte de toda la seguridad, inclusive umi umi tiempo-pe justamente umi construcción amurallado, oĩva umi ciudad, ome'ẽ pe parte de seguridad y comodidad oguerekóva. Ha pe Génesis-pe che llama la atención kuri mba'éichapa ha'ekuéra oho itúandi, Taréndi. O sea que ndaha'éi sonséra pe a la patriarca de la familia. O sea que ohechauka ñande hína de que oreko ahí atención a un mayor adulto, ha'ekuéra, a la patriarca, Taré y itúa. Entonces, peteĩ cuidado en esas condiciones, peteĩ gente ijedávagui. Probablemente ñañeimaginakuaa de que Sara oñangareko'arã itúa ijedávandi ha inclusive iparientekuéra, Lot, oviaja hendiekuéra ahí, upéi tenondeve jaikuaákue oikehague problema-pe hikuái entre familiares, o sea que oreko peteĩ gran empresa henondépe. Péicha, ajépa, heta sacrificio ojapo. Pero ñañe'ẽmína Abraham rehe ko'ág̃a, porque ojapo algo medio como que irrarolenta, ajépa. Upépe pregunta número 3 he'i, mba'érepa ja'ekuaa Abraham iñarandu hague nomombe'úivo unos cuantos-pe Sara ha'eha hembireko? Ere he'i upéva. Osẽve? Iñarandu porque oĩ umi arqueólogo otopáva prueba ohechaukáva de que umi orekóva poder Egipto-pe he'i osecuestrami hague umi kuña omendáva ha upéi ojuka iménape opyta hag̃ua pe kuñáme. Upévare jaikuaa que iñarandu hague he'ívo Sara ha'eha iñermana ha ndaijapói porque añetehápe imedia hermana va'ekue. Ahí está. Muy bien, se aclaró el tema ahí entonces, ¿no? Punto número 4 he'i Sara siempre oñemoĩ va'ekue iména poguýpe. He'isépa upéva ha'e núnka nde'íri hague Abrahánpe umi mba'e ndogustáiva chupe? Emyesakã. ¿Será que no podía expresar su opinión ella? Como muchas culturas, ¿no? Mencionan ahí. ¿Mario? Claro, ella demostró siempre que respetó la autoridad de Abraham. Cuando Abraham le dijo, nos vamos para allá, ella no, nunca puso en duda ni mostró desobediencia, sino que fue. Pero hubo ocasiones en que, por ejemplo, cuando estaban haciendo una fiesta por el hijo de Isaac, que lo habían destetado, en que se burlaba, ¿no? La otra esposa de Abraham, Agar, en su hijo Ismael, ¿no? Entonces eso le molestó mucho a ella. Entonces le pide a Abraham que se vaya, que se vaya a Agar con su hijo, ¿no? Y bueno, parece que un poco a Abraham no le habrá gustado, ¿no? Que tener que echar a su hijo, pero Jehová le dijo, escucha la voz de tu esposa. ¿No? Entonces eso nos deja muchas enseñanzas hoy en día también, especialmente de saber escuchar a nuestras esposas cuando piensan de algo distinto, mientras no vaya en contra de mandatos bíblicos, de poder escucharlas y poder resolver juntos la situación. Eso, muy bien, iporãiterei lección avei. Bien, jahasa la siguiente parte ko'ág̃a, jepy'amongetamína ndejehe. Y acá vamos a empezar a sacar lecciones valiosas para nosotros. Primeramente, vamos a hacer una comparación. Epensamína Sara ha Lot rembireko rehe he'i ñandéve. Mba'épepa ojojogua va'ekue hikuái? ¿En qué cosas se parecían? Tenemos ahí unos principios también, unos textos guiadores. ¿Les gustó? Ah, según mi texto, ajépa jahechakuaa que Sara ha Lot rembireko ojojogua kuri porque ha'ekuéra kuri osẽva peteĩ ohejára peteĩ lugar ohejávo hóga ajépa Jehová ojerure rupi chupekuéra ajépa ha avei ojejogua hikuái porque todavía ha'ekuéra iména oadora va'ekue Jehovápe ajépa ha ohejára hikuái pe lugar cómodo oho hikuái peteĩ lugar desconocido-pe. Ahí está. Ahí ya con la cosa en común. Ko'ág̃a está mba'épepa idiferente va'ekue hikuái. Si bien tenían una situación parecida, ko'ág̃a mba'épe idiferente hikuái según los textos citados. Eh, Sandra, ¿el Zoom? Bueno, ¿en qué se diferenciaban Sara y la esposa de Lot? Se diferenciaban en su actitud ante los cambios y las instrucciones que Jehová les daba. Sara no quiso mirar atrás, aunque tuvo que dejar, como ya se comentó, comodidades, su hogar, su familia, y apoyó fielmente a Abraham y no alimentó ni siquiera la nostalgia, ni intentó regresar al lugar donde había salido. Y la esposa de Lot desobedeció y miró atrás, todo lo contrario. Al salir de Sodoma, a pesar de la advertencia explícita de no mirar atrás, ella nopenái, noñeñanderendúi, miró hacia atrás lo que había dejado y por esa razón se convirtió en una columna de sal, tal como lo recordó Jesús al advertir sobre el peligro de apegarse a las cosas del mundo. Eso, peichaite, Sandra, muchas gracias. Ha pe otro porandu he'i, mba'éichapa osẽ cada una pe la decidíva ha mba'épa ñaaprendekuaa chugui. Eh, Arnold. Y simple, ñepyrũrã jaikuaa que la esposa de Lot osẽ vai, omanoite upépe se convirtió en una columna de sal he'i. Ha oheja ñandéve un mal ejemplo a no seguir. Ha Sara katu todo lo opuesto, iñe'ẽrendu Jehovápe, iñe'ẽrendu iménape, ha siempre iñhumilde. Ha upévare Ñandejára obendeci chupe. En último momento le dio una descendencia y eso en ese entonces era como lo mejor que uno puede recibir de Jehová y más sabiendo que era descendencia de Jesús. Allá. Ko'ápe ome'ẽ ñandéve el ejemplo hasta hoy día de ser obediente a Jehová y que el obediente siempre sale victorioso o bendito de parte de Jehová. Peichaite, muy bien, Juani. A che gusta parte del ejemplo de la sencillez, ¿verdad? Porque sin la idea de no apegarnos a las cosas materiales, ni a la comodidad, ni al confort que nos ofrece este mundo, porque es relativo. Y en vez de acumular estos tesoros terrenales, ¿no es cierto? Ficticios que tenemos, acumular los que sirven delante de Jehová. Peichaite, Máximo. Bueno, y también el relato de Sara se puede comparar a lo que pasa cuando Jehová nos da una asignación nueva, ¿no? Viajar a predicar a un lugar con necesidad o a una congregación distinta, porque cuando estamos en nuestra casa estamos en nuestra zona de confort. Y en estos casos debemos salir de nuestra comodidad, ir a enfrentar retos nuevos solo por el impulso de nuestra fe. Del mismo modo es como Sara abandonó Ur, dejando prácticamente toda su vida atrás. Eso. Muy bien. Siguiente punto es Sara iporãiterei va'ekue ha iména katu irríko. Combo completo. Mba'éichapa iñehémplo ñanepytyvõkuaa oimérõ ñande jareko avei ko'ã mba'e. Ñane porã, ñande rico. Mba'éicha ñanepytyvõ. Marcos. Y vemos acá que Sara tenía dos cosas, ¿no? Era hermosa y era rica. Y en este mundo hoy los que son hermosos, son ricas, no son humildes, son jactanciosas, son egocéntricas. Sin embargo, vemos que Sara era muy humilde, muy humilde, pese a su belleza y pese a su riqueza. Peichaite, ¿eh? Importante cualidad, Matías. Si está he'íva Primera de Timoteo 6, 17 al 18, ¿no? En el versículo 18 que sean ricos en obras excelentes y generosos, dispuestos a compartir, ¿no? Ahí se katu jaguereko térãpa nahániri. Pero pe iñimportantevéva que siempre ñande por más que jaguereko, Jehová nokondenái pe jaguereko, sino que mba'éichapa jaipuru ha mba'épepa ñande ñamba'apo. Entonces, jaipurúramo umi jarekóva ha japrokuráramo tesoro de los cielos, cosa buena, Jehová oguerohoryterei. Eso, excelente. Mba'éichapa ikatu ñandepy'aguasu Sara ipy'aguasu haguéicha? Jareko peteĩ ilustración avei ñaneorientáva. Mba'éicha ikatu ñandepy'aguasu Sara ipy'aguasu haguéicha? Fernando? Upépe jahecha peteĩ matrimonio oheja la comodidad de su departamento, de su lugar, ha oho oservi peteĩ lugar distante ikatu jave algún pueblito o algo por el aspecto del caballero, ¿no? Ha upéva ñane ñanembo'e que oĩ heta ñane hermano ojapóva ko'ã sacrificio, deja la comodidad de su hogar, ko'ápe jaguereko heta hermano ojapóva upéva, no solamente por dejar la comodidad de su hogar, sino también la humildad que ha tenido tanto Abraham como Sara en estar en otro territorio también, porque jaguereko ñane territorio tal vez frente de nuestra misma casa, más cómodo, más cerca, pero ñane hermanokuéra enterovete ojapo ko sacrificio ha Ñandejára katuete ohecha como algo agradable, como lo veía Abraham y a Sara por dejar su comodidad y hacer el sacrificio por servir. Péicha, ¿no? Excelente, muy buen punto, Fernando iporãiterei, porque la mayoría ijapo péape trabajo hína pe actitud abnegación avei. Ejepy'amongetamína Jehováre, he'i. Y vamos a centrarnos acá un poquito en Jehová, ¿no? Ha he'i, alee rire ko relato, mba'épa aaprende Jehovágui? ¿Qué ha podido aprender de Jehová en este relato? Aaroncito. Jehová cuida, bendice a sus siervos. Muy bien, Aarón. Excelente resumen. Espectacular. Humberto. Jehová ocumpli katuete la ipromesa, porque ñande ñaĩ ápe hína jadisfruta ko momento ha pe posibilidad jaiko opa ára g̃uarã gracias a que ojapo peteĩ juramento a pesar de ser humano imperfecto, Abraham oreko la esperanza peteĩ reconciliación jarekóva ko'ág̃a. Interesante, ¿no? Alee rire ko relato, mba'épa aaprende Jehová rembipotágui ha pe tema principal orekóvagui la Biblia? Ani. Ha Jehová ñanembo'e iñe'ẽ rupive ikatu hag̃uáicha ñande ñamoĩ peteĩ simiénto imbaretéva ikatu hag̃uáicha ñag̃uahẽ la ha'e oipotahápe ñag̃uahẽ. Ha jajapóramo upéicha ñakonsegíta ojapo haguéicha Sara ha Abraham, pórke ha'ekuéra oreko pe simiénto mbarete ha núnka nomboguéi pe tata oúva Jehovágui. Péicha. Ha pe ótro porandu he'i mba'épa aporandúne Sárape Jehová omoingove jey vove chupe. ¿Qué le gustaría preguntar a Sara? Mario. Ella cuando la primera vez la secuestraron los príncipes egipcios, no, bueno, el peligro que han recorrido. Pero había una nota, un asterisco que decía en el relato que luego le volvió a pasar esto mismo con Abimelech. Entonces preguntarle qué habrá sentido ahí, que ya a lo mejor quizás haya dudado, que ya no tenga más confianza en que Jehová iba a cumplir con lo que le había prometido. Una pregunta media que me despertó el interés. Está bueno. Está bueno pensar en eso, ¿no? Nos ayuda a imaginarnos. Gustavo. Che avei ajépa hetaiterei tiempo ohasa ajépa ha'e imemby hag̃ua. Ha seguramente ajépa omoaisiaitei ra'e upe ajépa. Ha mba'éichaiko upéva tiempo ohasávape ajépa sapy'ánte nosẽi o ndo no no ndojuhúi ñande una cosa ijuréva Jehovápe ndojepasái ajépa. Ha sapy'ánte opa ñanemokangyse ajépa. Sin embargo chupe heta tiempo oraha ajépa Jehová obendeci hag̃ua chupe mitãre ajépa. Ha igusta ñaporandu chupe ajépa ke mba'épa raka'e oipytyvõ chupe omantene hag̃ua pe ijerovia Jehováre umi umi tiempo ohasávape ajépa. Peichaite, no? Heta mba'e porã ñanohẽ realmente ko relatogui ha heta mba'eve ikatu ñaaprende avei. Pero bueno, lamentablemente por falta de tiempo ndaikatúi ñanohẽ chu todo el jugo que ñanohẽséva. Oĩ pe recuadro irikuaa porãve hag̃ua ikatu hag̃uáicha jepy'amongeta hese ñanepytyvõva serápa tembirekokuéra ikatu aprende algo Sáragui o menakuéra avei ikatu ñaaprende algo chugui. Bueno, pomokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha jahecha upe oñondive upéva. Muchas gracias, Fabián. Hemos libro, siempre parte práctico y gusto de Muchísimas gracias. Ha ko'ág̃a hermano peteĩ porandu sencillomie, mba'épa ndegustave ko, ko parte de la reunión, la toda la reunión iporãiterei, pero ndéve g̃uarã mba'épa eraha nde rógape, mba'e parte ndegustave, algo práctico, algo, puede ser cualquiera de las partes. Gustavo. Mba'éichapa Jehová ndohejái umi isiervokuéra ohasa asývare hína ótro tetãre como desastre natural umi ahechahaguéicha ajépa. Mba'éichapa Jehová ome'ẽmbaite opa mba'e oikotevẽva ha'ekuéra ikatu hag̃uáicha oĩ porã hikuái tanto físico, espiritual ha emocionalmente. Iporãitereíva, Gustavo. Muchísimas gracias. Bueno, hermano, ya le invita una carta que o a Gema, así que ya le llevará, ¿no? A las congregaciones. Dice, para las congregaciones, campaña mundial en septiembre del 2026, punto 1. Como ya se anunció, el mes que viene tendremos una campaña mundial en la que presentaremos el folleto Disfrute de la vida. Quienes decidan ser precursores auxiliares ese mes pueden optar entre el requisito de 15 horas o el de 30 horas. Además, se presentará un discurso especial en las congregaciones de todo el mundo con el título ¿Cómo puede ayudarme la Biblia? Invitemos amablemente a asistir a todos aquellos que muestren interés durante la campaña. En nuestra congregación se presentará el sábado 19 de septiembre este discurso especial. Punto 2. Invitación a las personas interesadas a ver el episodio 2 de las Buenas Noticias según Jesús. Como se anunció en el informe 5 del Cuerpo Gobernante del año 2026, de septiembre de 2026 a febrero de 2027, en las visitas del superintendente de circuito se mostrará el episodio 2 de las Buenas Noticias según Jesús, parte 1. El video reemplazará al discurso público del superintendente del circuito. Y como ya sabemos la fecha, esta es el martes 27 de octubre al 1 de noviembre, ¿no? Tenemos la visita de Daniel y su esposa. Bueno, punto 3. Discurso especial del 2027. Se presentará la semana del 8 de marzo. Las congregaciones que tengan la visita del superintendente de circuito o la asamblea esa semana lo presentarán una semana antes. Conmemoración del 2027. El lunes 22 de marzo celebraremos la Cena del Señor. Esa semana no tendremos reunión de entre semana. La conmemoración del 2028 será el domingo 9 de abril y la del 2029 el jueves 29 de marzo. Bueno, en este punto tenemos una resolución, ¿no? Que tiene que ver con gastos que se hace la sucursal, nos informa que siempre hay gastos que son más generalmente que se utiliza fondo para apoyar diversas actividades que benefician las congregaciones, como renovar, construir salones del reino, ayudar a los precursores especiales, superintendente de circuito, ¿no? Etcétera. Nosotros ya sí venimos participando y en este año hay una resolución nueva, ¿no? Que vamos a apoyar. Entonces, dice, la congregación Rosario Guaraní resuelve donar la cantidad de 107, de, perdón, la congregación Rosario Guaraní resuelve donar la cantidad de 70.000 pesos cada mes durante el año de servicio 2027, ¿no? Esto equivale que cada publicador es 1.800 por mes, ¿no? Así que si usted está de acuerdo con esta resolución, puede levantar la mano. Muchas gracias. Bueno, pasamos con otros anuncios. Nos comenta que en la semana, la fecha 21 y 22 de agosto, en este salón se va a hacer unos eventos de una escuela de capacitación para formadores de mantenimiento, ¿no? Y ya hay costos que ya está cubierto, ¿eh? Está cubierto para nuestra congregación. Va a ser muy lindo, ¿no? Algo muy agradable. Y solamente acá al acercarse la fecha, tal vez se pide algo de nosotros o tal vez no, para colaborar, puede ser físicamente, pero los gastos ya están cubiertos. Bueno, y por último queremos comentarle que este viernes habrá limpieza general y es a partir de las 17 horas. Se necesitan 6 o 7 voluntarios acá en el salón. Así que si usted puede, para este viernes, a partir de las 17, puede anotarse con el hermano Mario, ¿eh? Así que él va a estar a cargo y nos va a ayudar. Bien, bueno, papá lo anuncio. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias, mío Mbapoa de acomodador, audio y video. Y muchas gracias a todos por participar, haguére, ko reunión-pe. Así que ko'ág̃a opa hague katu japu'ãmi, japurahéita Jehovápe, purahéi 137, upe rire pe ñane hermano Humberto Ifra oñembo'éta mayma rehehápe, purahéi 137 hérava, Kuñanguéra ifiélva Jehovápe, oñemopyendáva Romanos 16:2. Thank you. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, añetehápe rovy'aiterei rohendúvo ko'ãichagua informasión iporãva Jehová oremokyre'ỹva, nde reme'ẽva roréve jopóirõ, toñemomba'eguasu siémpre nde réra opáipi Jehová. Ha hi'ag̃uipaitéma pe tiémpo mave noñe'ẽvaívo nde rérare Jehová. Aguyje ro'e nde kóa ko moménto, pórke opa mba'e oje'éva ko plataforma guive, Jehová oremombarete rombohovái hag̃ua kóa ko tiémpo ijetu'ueterei. Ehovasákena káda uno oĩva ápe kóa ko atýpe, avei umi ermáno oĩva por Zoom, Jehová, ha avei umi kostedia ndaikatúi va'ekue oĩ ápe ore ykére. Emombaretékena chupekuéra oĩrõ hasýva hína Jehová hesãi hag̃ua, nde reikuaa porã umi mba'e orejopy'asýva ha oñeñandu vaírõ hína en sentido físico, en sentido espiritual. Ko'ãichagua ehémplo neporãva yma guare ohechakáva Sara, avei umi nemomba'eguasúva yma guive añetehápe ojapógui ne volunta, ojure kóa ko tiémpope avei ore péicha Jehová rojapose avei. Ore rovasákena, ehovasa kóa ko kongregasión, avei opa ore pehẽngue ohasa asýva hína ko múndo jerére, pórke roĩ hína tiémpo pahápe Jehová, oĩ umi ore ermáno osufri asýva pe yvyryrýi, táva Colombiaipi, tetã Colombiaipi, Jehová, Venezuela, ha avei opa múndo jerére umi ojopýva umi zona en conflicto, guerra oĩháipi Jehová, ha avei opa mba'e kóa ko tiémpo ohechakáva hína ndaiporiha peteĩ gobernación humana ikatútava osolusiona oréve ko'ãichagua problema, Jehová. Aníkena emañáti heta vése rojavýgui Jehová ha ára ha ára rojapose ne volunta. Upévare rojure pende espíritu sánto pende mbarete ha ore rovasa hag̃ua ko'ã semána oúva iñimportánteva, Jehová oremombarete orojapo hag̃ua ne volunta ha rojavy jave oreperdonami hag̃ua Jehová pe sakrifísio ore Rréi Jesucristo ojapóvare rupive ro'e ndéve taupéicha. Notre joie est immense. Bienvenue les amis, chez nous comme chez vous. Jéhovah nous rassemble, une famille unie. De chaque peuple et langue, nous chantons avec lui. Nos cœurs s'embrasent, l'amour pour nos frères, ils ressentent enfin. Nous accueillons nos frères, nos frères avec chaleur. Avant leur arrivée, nous montrons notre cœur. Les chants du royaume Le nom de Jéhovah, mon nom. Mm-hmm.